Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no peb tuaj tso rau tsawb Mws Xam Thoo, lug los nag cia li nag tsaus nti xwb. Tab tom cav khiav qhov no yeej tsis yuav rau na. Wb lub tsheb ob lub no na. Tus no kuv tus niam tsev na, tab tom ua zaub fab fo rau peb noj tshais. Tab tom txhoov nqaij, tab tom ua zaub rau peb noj tshais. Ntuj los nag dhau ces noj tshais lig lig xwb. Los nag dhau ces tsis tas noj mov li na, tsam no mam noj, tsis tas noj tshais li. Lig lig ces lam ua, tsis ua los zoo li uas ho yuav plab tshaib tshaib thiab ho yuav noj thiab. Lam ua, koj ua zaub dab tsi thiab dab tsi os? Npua los npua phas, zaub los zaub rau chiv. Nqaij npua qha na, nqaij npua qha kib xyaw zaub lam noj. Tseem qha tsis tau qhuav heev thiab sub. Tsis qhuav heev lam noj. Los nag dhau ces taws los rauv tsis tau taws li thiab, qha tsis tau nqaij thiab. Muab iab los tshav ntuj tsis kub ces tsis qhuav thiab ces lam noj. Ua tau li cas los lam noj li ntawd. No yog lub tsheb tom no yog ob tug npawg nyob Xeev Khuam na, tus no thiab lub no na. Lub thaj tom no yog kuv lub na, peb tuaj tos rau tsawb rau vaj tsawb Mws Xam Thoo. Tsawb tag lawm, lawv muab peb tus kaus tag lawm, ua li no lawm xwb. Cov sab tim no kuj tseem tshuav me ntsis thiab tab sis lawv twb txiav yuav tas lawm thiab. Ntshe tau tuaj thauj zaum no xwb, tsawb tag lawm, lwm niaj lwm zaus cov tsawb no txhawv peb mam rov qab tuaj thauj li na. Ntuj los los nag li nyob nram Mws Xam Thoo ntawm Vees Cas no na. Tsis tshee los sawv daws lam saib na. Yuav ntim rau hauv lub tub yim no na. Txog 4 moos yav tas les ntawd mas lawv mam li ntim rau peb na, rau qhov tias lub tub yim no lawv nyuam qhuav ntim tsawb nag hmo xwb ces txog 4 moos thiaj li txog xuab moos uas lawv qhib ntim tsawb na. Nej tseem los nyob ua tshais noj ntawm no na, ua tshais noj tag tso peb yav tas les ntawd lawv puas ntim tsawb rau peb. Ob tug no yog ob tug niam ntxawm na. Ob lub tim no lawv tseem tab tom ntim, ntuj los nag ces muab thav vov xwb, ntuj los nag tshaj plaws li. Hnub no los nag ib hnub nkaus na, hnub no sawv ntxov pom kev kiag ces yeej los nag theem tav no. Peb lub tsheb tseem tuaj tos thiab ntshe yuav tag kis thiaj li rau peb lub ntawd na, hnub no rau plaub lub lawm. Ces tag kis tej zaum tseem yuav rau peb lub ntawd ntxiv thiab. Tam no saib seb kuv tus niam tsev thiab cov niam ntxawm lawv ua zaub noj li cas lawm na. Ua laib zaub los na, tab tom rau peb tab tom noj no na. Tus niam tsev no ua, ob tug niam ntxawm no thiab. Tshaib plab ces ua tau ces nyias noj nyias xwb na, tsis sib tos li no na. Sawv daws lam los nrog peb noj, txawm zoo li cas los lam noj na. Los nag ib hnub no tsis tau tu li lawm. mus quav lawm no na. Peb nyob peb noj khoom, peb mas plas yav xwb, tsis nag li. Yog nqaij puas chaw zaub dawb no, kua txob. Muaj ob yam no xwb os. Tuaj saib lawv tus khuab thiab saib lawv tej tsawb os, tej no ces twb txiav tag, txiav tas li tu kaus lawm xwb. Wb yuav pais ncig xyuas lawv tej tsawb seb lawv yuav ua li cas tshuav li cas peb puas tau thauj ntxiv na. Ntau ntau sab no mus rau pob tim roob no huv. Tiam sis lawv twb txiav tag lawm os, tej no yog lawv twb tu kaus tshiab na. Tseem tshuav tej tug nyuag nyob ntawm tej no. Ces wb yuav tuaj saib, tej tug no yog lawv rau chiv tsis txaus cas tshuav tej tau no tsis tau laib txiav. Tej tug no tseem tshuav tej tsob txiav tsis tau tas thiab. Cov sab tim no no cov ntau tshaj plaws. Cov tim no tsis tau txiav yom. Qhov no tsheb thauj chiv tuaj tus khuab loj no xwb, tus nrad ces tsheb cav xwb yog. Koj puas xauv tsheb loj na? Koj muab daim luaj cas? Muab daim loj zog koj daim. Hnub no ces dej loj loj ces lawv, dej loj loj cuag li ces lawv muab kaus kom ua dej dim kev pais es tsam tus khuab tsis khov no ces lawv muab kho rau na. Lub vaj tsawb no mas loj tshaj plaws li os, loj loj tshaj plaws. Nyob rau qhov no ces nraim twb tsis pom lawm, puag sab ntuj tim no kawg nkaus ntuj los. Los rau sab no tag nrho. Coj los pav lawv li tsawb nkaus xwb na. Ho tau huais koj, ces koj yuav mus nrawm lawm na. Maj pom mas tshaib plab yuav noj su. Vias Cas na, nyob rau kev pais moos Xav Thoo, pais rau lawv lub moos Xav Thoo na. Hais lus Nplog keej dhau ces hais no xwb. Sib muab tsis noj. Yuav lab tsi os? Tus txiv tsev yuav sim haus khoom Suav. Peb neeg nyob ces tos txiv neej pheej vam hluas nkauj mos aj los sim noj txhua yam seb qab cas na. Sim haus dej Suav thiab dej Nplog thiab seb qhov twg qab dua. Cov tsawb no, cov tsawb no mas pheej khwv cov tsawb ntsuab loj uas ob xyoos ib peb mus tom mus xev dab pom zos tiag. Tau kuv hais nej tias kom nej txhob tsuj cov chiv cov tsawb, cov av chiv mas lawv rau chiv rau tshuaj txaus txaus, cov av dub nciab no xwb. Cov av dub nciab ho ntuj los nag, cov kua dej kua chiv kua tshuaj no dub nciab los mus no na. Ces yog yus tsuj ces ua rau yus tej tag tes taw tag thiab. Hais txog chiv xwb ces txaus tshaj plaws lawm cov tsawb na. Av mas ntsuab xiab li no xwb, yog rau chiv ntau dhau ces ua rau, saib tus dej no mas ntws kua dub nciab los mus, ntuj los nag, ntuj los nag kua tshuaj kua chiv nyob lawv cov hav tsawb no, lawv cov hav tsawb no los mus txawm kua dub nciab no. Ob, chiv txaus tshaj plaws lawv cov tsawb no. Kuv paub los vim tias peb mus zov tsawb mas lawv muab chiv muab ub no ntau tshuaj ub no. Cov tshuaj ywg cag ces zoo nkaus li lub pas dej na, cov tshuaj ywg cag ua kua dub dub no, thiab lawv tseem muab chiv rau ib cag thiab ces ntau thiab chiv txaus tshaj plaws na. Daim tsawb no, vaj tsawb no mas loj thiab zoo nkauj tshaj li. Chiv txaus txaus xwb ces tsawb loj. Qhov dej mas dub nciab xwb. Ntuj los nag cov dej raws qhwb dej no mas dub nciab xwb vim tias chiv txaus tshaj plaws. Ces peb mus tom hav tsawb peb tau rau khau looj os, do taw mas chiv tom tom ko taw. Cov hav tsawb no mas nyob tau laj ntxiag xwb ntag tab sis mas no no ntshe muaj tshuaj muaj chiv tej thiab. Mus saib chaw ntxuav tsawb pem ko los. Koj mus saib lub niag chaw ntxuav tsawb es lawv pais na, pab ua ke kuv coj nej mus saib lawv qhov chaw ntxuav tsawb os. Coj nej mus saib qhov chaw ntxuav tsawb uas Suav tuaj ua hauj lwm nyob rau peb teb chaws Nplog. Tiag tiag li os. Thaum ub ces yeej mus zov xwb, zov looj hnab thiab de paj los tu kaus luaj nroj luaj kaus tsawb. Dhau los ces yeej paub thiab yom, zaum no ces ho hloov los mus thauj ces thiaj tsis tau tu xwb. Lawv tej chaw ntxuav tsawb zoo na. Lub no yog lub Phaj Kiv. Hnub no lawv tsis tuaj ntxuav. Lub no Kiv Luj tsim tsawb yog lub ib ke ib ke dua tom no. Hnub no lawv tsis tuaj ntxuav lub vaj tsawb no, lub vaj tsawb no lawv so lawm. Ob lub pas dej no, lub no yog lub ntxuav tawm, lub tom no yog lub es hlais tsawb rau. Ces lub thib ob tom no yog lub es rau tshuaj rau, rau tshuaj rau ces mam li npo ntawm lub no rau tod. Ob sab ntug pas dej ne neeg puv nkaus na. Hnub no lawv tsis tuaj ntxuav. Koj txawm siv laib tsis tsawb los noj thiab. Ib tauv dab rhu. Yog yus tsis xav noj xwb, yus xav noj ces tuaj txog no ces noj ntau, lawv muaj ib tauv pov tseg no sav. Ib tauv pov tseg no dab rhu siav siav. Tej tsawb ub no ces yeej Suav mas ua chaw ntxuav tsawb zoo nkauj tshaj plaws li os. Suav mas ua chaw ntxuav tsawb zoo nkauj no. Ua lub pas dej, ua ob lub aj no ntxuav tsawb. Yog hais txog cov ntxuav xwb ces tsis txhawj vim tias dej mas npau xi yeej tsis ntub tsis lo yus tes li, tsis nplaum li. Tus tsis tsawb koj rog dhau noj tsis taus li, rog awm dhau. Ib tuaj pog tim lub tsheb no tuaj, wb yuav rov qab pais puag tim no pais tsev. Tsam ib pliag lawv rau tsawb rau wb lub tsheb thiab ces wb rov qab pais, tuaj ncig xyuas saib vaj tsawb puas tshuav tsawb ntau xwb. Txiv dua nrab, txiv dua nrab tshuav qhov twg xwb, yog hnub twg lawv ntov ces nqha nrig. Tej qhov no lawv twb txiav tas tab, lawv tsis tau nco ntov lub cev tsawb xwb ne. Yog hnub twg lawv ntov lub cev tsawb ces tag nrho lauj. Sab dhau, tshav kub dhau. Rov qab mus tsev xwb. Koj taub niag dej ko, koj noj haus tsw tus ntxhiab zoo li cas? Tsw mos thiab, cov muaj ntsis iab thi thiab. Ntshe lawv rau thuaj yej rau thiab, tsw mos cov dej no. Haus ces muaj ntsis tsw kua xab npum thiab as. Cas kuv hnov koj qhib tus ntxhiab tsw kua xu npus los kua xa lais los ntxhiab qab li npis tas xwb. Koj tus yeeb yam koj ua npuas npaum koj ntshe lawv rau xab npum thiab rau xa lais rau pob txhob haus. Haus mas tsw tsw xa lais li. Cov ko tsw tshuaj ntxuav tais diav thiab tsw xu npus da dej. Txhob haus cov ko tsw qab dhau. Tsev na, tsom no rau nej saib xwb os, lwm hnub muaj qhov twg zoo tsom los mam li tsom rau nej saib dua. Sab sab thiab tshav kub kub ces wb mus tsev na.